দিকে চলে রেজি fung kaham kabani tapok tai bokno hayo hai lam sugo kabang kili nai tongai joto hastini lokorongno yango among ka thik dungali hati ni sini nowai jora himboto khlai thanglai norok to sawi mano tini ni sal tamo reling ke tasrasan bisingono sengjang tamne wati rok haitong bagi kisah distam ka tai serapsani bisingono reli sengjai jangnai ngkoro ora habjak sin mangseng na atujak ro nyata ha kobo bego dadi ni ya phare zakada tangai ba hang la iko phakya